Carys Richard fi wedi cadeirydd yn y Gronfa. Mae gennym ni skatepark ers 2004. A wedyn oedd y plant yn mynd efo'r hogiau mynd efo beics yna. A wedyn mi ddoth y syniad i fyny gyda'r pobl ifanc sydd yn licio BMX track. Mi ddoth ni chwilio am grantiau fatha CCG. A wedyn mi fydd cymunedau cyntaf yn gweithio hefo grŵp o bobl ifanc yn gwneud yr planiau ac mynd trwy'r broses. Heb y grant, dwi'n meddwl sef o wedi mynd o gwbl. Mae wedi gwneud newid mawr, cos da ni'n gweithio ar brosiectau newydd. Mae gennym ni 2 lleol sy'n wrthi wan yn gwneud training BMXio bethau fela trwy Cycle Wales. Hefyd, da ni'n mynd i heirio beics allan. Mae'r effaith mwyaf mae rhieni wedi dweud ydy bod plant allan fwy. Andrew Davies dwi yn un o 2 mentor yn gweithio ar prosiect Gyrru Mlaen i Sgiliau. Dilyn 10 prosiect pilot yn 2011, oedd yn amlwg bod angen sylweddol am prosiect mentora fel Gyrru Mlaen i Sgiliau. Oedd i lawr i ni, sef sector gwyfoddol a prosiectau unigryw. Heb y cyfraniad a cefnogaeth CCG, mi fysa 360 o pobl ifanc draws Gwynedd i gyd wedi colli allan ar gwaith ar cymwysterau a llefydd a cwrsus coleg. Erfil Williams dilyn o fi'n swydd i ydi mentor i Gyrru Ymlaen. Ers i ni gael arian a cefnogaeth hefyd gyn CCG at yn prosiect ni, mae wedi gwneud gwahaniaeth mawr i bobl ifanc o dan 25. Mae wedi bod yn agoriad llygad iddyn nhw gael gweld mwy o brosiectau a wahanol asiantaethau sy'n i weithio hefo. Mae wedi rhoi cyfleoedd mwy eang i bobl fynd ymlaen i wella'u hunain. Carys Bowen ydw i, dwi'n gweithio fel cydlynydd gyda prosiect Codi'r To. Barry William ydw i, cyfarwyddwr cerdd Codi'r To. Ni'n brosiect sy'n gweithio mewn 2 ysgol gynradd, yn ysgol Maeseincle ac yn ysgol Glancegin ym Mangor, ac i ni'n darparu gwersi offerynnol i flwyddyn gyfan o blant. Enw fi ydy Ken, rydw i'n 10 oed a rydw i'n chwarae cornet yn y band a swrdw yn y samba. Da ni wedi mynd i Caerdydd a da ni wedi perfformio yn y Senedd. Dwi'n hoffi Codi'r To oherwydd dwi'n cael chwarae offerynnau efo ffrindiau. Enw fi 'di Ailad, yn y band dwi'n chwarae cornet a yn samba dwi'n chwarae agogo. Un noson nes i fynd i Ty Megan ffrind fi a dyn nath Barry a Iolo ddod a nath ni neud cynnar. Oedd pawb di mwynhau a nes i fwynhau mwyaf. Wel, yn sicr mae'r cefnogaeth ariannol ni'n ei derbyn oddi wrth Cartrefi Cymunedol Gwynedd wedi galluogi ni allu ymestyn y prosiect. Mae e'n golygu fod yna gyfleoedd newydd i'r disgyblion o fewn y 2 ysgol. Da ni'n hoffi sicrhau bod y plant yn cael hwyl. I fi, dyna beth yw'r peth pwysica, bod nhw'n cael hwyl trwy cerddoriaeth. Yr effaith mwyaf dwi wedi gweld ydy bod hunan hyder a sgiliau canolbwyntio'r plant wedi newid gymaint.